Mae mab i wrth i fodd yn dod i'r cylch bob bore ac mae'n bleser gweld y lluniau mae Sioned yn rhoi i fyny a'r clas dojo ni gael gweld beth maen nhw'n wneud yn ystod y dydd. Felly mae'n rhannu yn dda efo rhieni hefyd i gael gweld beth mae'r plant yn wneud. Mae'n cyfathrebu'n wych efo y rhieni ac ia, dwi'n teimlo bod gen i a rhieni eraill i gyd berffaith fydd yn hi fel arweinydd y cylch. Da ni'n cyfathrebu efo rhieni'r cylch. Gennym ni app o'r enw Clas Dojo, lle da ni'n rhoi fideos i fyny, lluniau negeseuon. Da ni'n defnyddio lot ar Messenger hefyd. A mae gennym ni riant sydd yn ngofal wneud y cylchlythyr bob tymor, sydd yn gylchlythyr proffesiynol iawn. Cefnogaeth rhieni, arweinyddau, cymuned agos. Dwi'n teimlo bod mae Glant Wymen, mae'n rhywbeth arbennig am Glant Wymen. Yn yr hanner tymor ola, cyn iddyn nhw mynd i'r ysgol, maen nhw'n mynd am ymweliadau i fyny'r ysgol. Efo'r newidiadau sydd wedi bod, da ni wedi gorfod newid yn pontio ni. Da ni wedi creu lot o fideos ar Clas Dojo, ar Messenger, defnyddio iMovie i wneud fideo o'r ysgol. Mae yr athrawes dosbarth, mae hi wedi creu fideo o'r dosbarth i yrru lawr i ni, lle dwi wedi bod yn gyrru i rieni ar Messenger neu ar Clas Dojo. Gynna ni wastad ardal chwarae rôl hefo dillad yr ysgol, bag yr ysgol. Mae yna siarad mawr am Anti Sioned, Anti Eryrid yn aml yn ti, a Anti Leri fyd yn ti sôn amdano'n de. Ac, Dad, ac Anti Sian. Ac Anti Sian, na fo, pob lwc i chi gyd. A mae math ni wedi bod yn dangos y lle chwarae'n cefn i bore fyd, mae'n edrych yn wych. Swn i'n licio bod yn blentyn yna to. Da ni'n mynd ar y bws, da ni'n mynd â'r plant i lawr i y capel ym Machynlleth am cawl a chlonc efo henoed yr ardal. Mae yna deganau'r plant chwarae efo yno, mae'r plant yn mynd o amgylch yn sgwrsio efo'r henoed. Da ni'n cael sesiwn bach o ganu ar y diwedd hefyd sydd yn... Mae pawb yn mwynhau. Nadolig, da ni wedi bod yn mynd â cardiau i'r cymdogion yng Glant Wymen. Mae'n wych, mae cadi fach efo ni nawr, mae'n edrych mlaen bob dydd i fynd a fel chi newydd gweld, mae'n rhithro mewn a mae wrth i bod yma. Maen nhw'n heiddi ennill a pob lwc iddyn nhw. Dwi'n meddwl da ni'n teimlo fel plant pan maen nhw'n dod yma. Mae'r rhieni'n rhoi i plant drosodd ac maen nhw'n blant i ni pan maen nhw'n dod trwy'r drws na ac i ennill, dod yn gyntaf fysa fo yn anrhydedd mawr.